Daghan ang natingala ug do na po nangutana ngano daw dili daw kaayo ko nagagawas sa amoang balay. Dili ba daw kuno ko laayon nga naara perminti sa sulod sa amoang balay. Do na po yung mga marites na naga-chismis nga naara daw ko sulod sa balay nagaligid-ligid o nagsilpon-silpon wala daw kuno ko'y nawhimong trabaho. Daghan manggod kaayo judgmental din as kalibutan guys. Bisan unsang imuhang buhaton naagi na sila'y maingon. Magbuhat man kag kamaayo, magbuhat mga kadautan, naagi na sila'y mapuna para sa imo. Sa tinuod lang gyud dili gid ko hilig magawas-kawas sa balay, dili pug ko hilig maglaglaag ug dili pug ko maglakaw-lakaw bisan asang lugara. Kay ganahan jud ko na sa sulod sa balay. Mogawas lang ko kung nako importante na tuyo na ako ang atuan. Pero dili man ko laayon guys kay daghan man kay ko pwedeng himuon dinhi sa sulod sa amo ang balay. Hilabi na kay hilig na ko ang pag-DIY. Sama ni akong gibuhat karon nagahimo ko og mga ponytails kay ako amang pod ni siyang ibaligya guys inig sugod sa klase. Kung daghan ko og free time inig human ako pang panglimpyo magahimo man sad ko og trapo. Nya basin ganan mo orders guys, order na mo.